41-27. Segundo, Gabriel Peribáñez, Plasencia, Agrupación Deportiva Maratón, 14:43.67. Tercero, Martín Aceves Bravo, Estadio Picón, 15.